соққыны қақпаға шыр айналдыра тиіп әбден мүмкін. Біздің қақпаға кім бар? Соққы бақтайтын және гол! Данило! Бразилиялық легионер өзі осы айып соққыны алып берген болатын және керемет гол соқты. Қазір біз қайталап көреміз. Бразилиялықты ұстайтын бірде-бір ойыншы болмады. Бұл жерде оқжетпес командасы кездесудің 27 минутында алға шығып отыр. Қайталау міне Данило жалғыз өзі бұл жерде. Ал қорғаушылардың барлығы жақын бұрышты жапқан екен. Құлап жатып қақпаға тура соққы бағыттаған